オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬祐介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けします。本日のアラカフェットの担当は大輔先生です。それではどうぞよろしくお願いします。Bonjour à tous, c'est 大輔。皆さんこんにちは。アンサンブル講師の大輔です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。インフルエンザが全国で猛威を振るっていますが、皆さんはインフルエンザ対策しっかりとされていますか。僕は先々週、年明け早々にインフルエンザにかかってしまい、3日間寝込んでしまいました。しっかり手洗いとうがいをしていたのですが、年末年始に空港など人の出入りの多い場所をうろうろしていたので、バッチリとインフルエンザにかかってしまいました。このインフルエンザですが、フランス語ではラ・グリップ、ラ・グリップと言います。ちなみに僕たちが使うインフルエンザはイタリア語のインフルエンザから来ているのですが、フランス語にも似たような言葉があります。なんだかわかりますか。インフルエンザをそのままフランス語読みするとなんとなくわかるかもしれませんが、そうですね。アンフルエンス。アンフルエンス。影響、感化、作用という意味の言葉です。影響を及ぼすものということで、流行性感冒のことをインフルエンザと呼ぶわけですね。当初、イタリアでは病気の原因がわからなくて、星の動きなどが影響していると考えられていたため、影響という意味のインフルエンザと名付けられたそうです。少し話がそれますが、ブログやツイッター、インスタグラムなどでたくさんのフォロワーを持っていて社会に大きな影響を与える人たちのことをインフルエンサーと呼びます。これは影響を与える人という意味で、実はインフルエンザとインフルエンサーは語源が同じなんですね。ちなみにフランス語で私はインフルエンザにかかりましたという時は、捕まえる、病気などにかかるという意味の動詞attraperを使って、j'ai attrapé la grippe。 J'ai attrapé la grippe と言います。この attrapé を使うと、風邪をひきました、 J'ai attrapé un rhume、 J'ai attrapé un rhume。 寒さにやられました、J'ai attrapé froid. J'ai attrapé froid. など、いろんなものにやられてしまった時に使えますので、ぜひ覚えておきましょう。とにかく、インフルエンザにやられてしまうと本当に大変ですので、皆さんはこの J'ai attrapé la grippe を使わなくていいように十分お気をつけください。いやー、それにしてもインフルエンザはもうたくさんですね。
熱は出るし、頭は痛いし、体中が痛いし、いや、もううんざりです。さあ、この熱がありますや頭が痛いですなどの言い方もこの際に覚えておきましょう。フランス語で熱がある、どこどこが痛いという時は、持つという意味の動詞、avoir を使います。熱があります。J'ai de la fièvre. J'ai de la fièvre. 頭が痛いです。は J'ai mal à la tête. J'ai mal à la tête. 体中が痛いです。は J'ai mal partout. J'ai mal partout. これでフランス語で症状を伝えなければいけなくなった時もバッチリですね。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は僕大輔がお届けするフランス語レッスンです。今回は会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までご紹介するシリーズです。今回は高校についてセバスチャン先生とバネッサ先生にお話ししていただきました。では早速、本日のフランス語レッスンを始めましょう。今回はあまり使う機会はない方がいいけれど、たまには言いたくなる、そんな一言をご紹介します。先ほどインフルエンザの話をした時に、もうたくさん、もううんざりと言いましたが、今回はそのうんざりだよという表現を覚えていただきましょう。さて、フランス語では一体何と言うでしょうか？ヒントは、持つという意味の動詞、avoir を使います。正解は、j'en ai marre。j'en ai marre。j'en ai marre。直訳をすると、私はそれをうんざりなほど持っているという意味になり、うんざりだよ、もうたくさんだという意味で使われます。私のジュ、それという意味の代名詞、オン、持つという動詞、アヴォアーの一人称単数形、エ、そして、うんざりなほどという意味の副詞、まあ、でできています。最初の3つの単語、je、on、えは、je と on がエリジオンを起こして、j、アポストロフ、e、n。ジョンとなり、さらにそのジョンの N とその後ろの動詞の A がリエゾンを起こしてジョネ、ジョネと発音するので覚えておきましょう。フランスの最近のニュース、黄色いベスト運動ばっかり、もうコリゴリやわ、うんざりやねと言いたいときは、j'en ai marre des gilets jaunes。黄色いベスト運動なんてもううんざりだよと言ってストレスを発散させましょう。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、
アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録ください。それではまた、アラポシェーン。大輔先生ありがとうございました。アラカフェットは日本最大手のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして第2部では、アンサンブルメイト様からご要望いただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回は高校について、さらにセバスチャン先生、バネッサ先生にお話ししていただきました。 Bonjour à tous, bienvenue sur Ensemble en français à la cafette. Aujourd'hui, nous avons à nouveau le plaisir de recevoir parmi nous le professeur d'Ensemble en français, Sébastien. Bonjour Sébastien. Bonjour. Comment vas-tu ? Très bien, et toi ? Je vais très très bien, merci. Alors aujourd'hui, les auditeurs ont la chance de t'entendre pour parler du lycée. Oui, bah comme je disais déjà dans l'épisode précédent, ouais, c'est une des parties que je préfère, je pense. Parce qu'on va bien s'amuser. Alors oui, tout à fait. Alors pour remettre un peu dans le contexte, le lycée, qu'est-ce que c'est ? C'est 3 ans. Oui. Seconde, première et terminale. Ouais. Voilà. Et à la fin de la terminale, on passe le... Baccalauréat, ça c'est le bac, l'examen tant redouté par les lycéens. Ou alors on ne le passe pas. Ou alors on ne le passe pas. D'ailleurs, ouais, je pense que j'aimerais bien revenir sur ce point un peu plus tard. En fait, qu'est-ce qui se passe si on n'a pas le bac ? Quelles sont les possibilités ? J'en reparlerai plus tard. Tout à fait. Donc là, voilà, on quitte le collège, on arrive au lycée. Alors moi, personnellement, j'ai eu de la chance parce que mon collège et mon lycée étaient au même endroit. Alors, ce n'était pas le même bâtiment, mais ils étaient reliés. Donc, j'ai continué le parcours classique et j'ai pu rester avec mes amis. Donc ça, c'est vrai que c'était assez important. Et toi, dis-nous un peu comment ça s'est passé. Moi, j'étais dans un lycée... même un lycée public, mais qui est quand même assez bien réputé dans la région. Il était un peu loin de chez moi, donc moi, j'y allais tous les jours en moto. Oh, en moto ? Ouais. D'accord. Là, je m'amusais bien le matin. En hiver, j'avais très froid aux mains. Oh là là ! Oui. Alors, dis-nous un petit peu, comment ça se passait ? Alors, tu étais dans un lycée général ? Oui. Voilà, parce qu'il y a quand même cette différence-là. On a la possibilité, après avoir quitté le collège, d'aller dans un lycée donc qui propose une éducation générale, ou alors on a des lycées qu'on appelle professionnels. Et là, donc, on a différentes, on a un parcours un petit peu différent avec des options différentes. Par exemple, si on te donnait un exemple concret. Un lycée technique, qu'est-ce que ça peut tout être ? Tout à fait. Alors, dans tout ce qui est technologie, par exemple, dans tout ce qui est mécanique. Oui. Je ne sais pas si tu as d'autres exemples après. Pour moi, l'exemple typique, c'est BEPC coiffure. Non, pas BEPC, comment on dit déjà ? J'ai oublié. BEP. BEP, voilà. BEP coiffure, par exemple. Donc, pour devenir coiffeur.
Voilà, c'est vrai. Après, on a aussi le BEP pâtisserie, je Ah crois. oui, pâtisserie, bien sûr. Tout ce qui est pâtisserie, boulangerie, ce genre de choses. Et ensuite, on a aussi, voilà, ça c'est pour tout ce qui est BEP, CAP, etc. Donc des formations particulières. Mais on a aussi, voilà, vraiment les lycées technologiques dans lesquels on a une partie du programme qui est quand même un peu générale, mais on commence à se spécialiser dans autre chose. Et très souvent, après, on peut faire plus facilement un BTS, par exemple, qu'on va faire également dans le lycée. Donc ça, c'est pour les études supérieures, on en reviendra un Ouais. petit peu plus tard. Ok. Et alors, tu as fait quel bac? Tu as fait quelle filière? Alors, bah d'abord, je vais essayer de présenter les possibilités. Oui. Donc, quand tu dis filière, qu'est-ce que c'est une filière? Alors, qu'est-ce que c'est une filière? Moi, je dirais que c'est comme un chemin qu'on peut prendre, une Exactement. orientation, on dit. Donc, Voilà, c'est ça. en gros, concrètement, c'est un choix. Voilà. Bah, nous, à notre époque, en seconde, la première année de lycée, on n'a pas de choix, on a tous la même éducation. Et Voilà. ça nous laisse le temps de choisir entre le bac scientifique, le bac littéraire ou le bac. Économique et social. Bon, moi, j'ai toujours voulu faire dans l'informatique. Et donc, d'ailleurs, j'apprenais à programmer tout seul depuis. Waouh. À l'âge de 14 ans. Et donc, je Bravo. me suis orienté dans le bac scientifique, D'accord. qui lui-même se divise encore en deux après. Oui. Donc, en première, on doit choisir, est-ce qu'on prend un bac scientifique orienté biologie ou sciences de l'ingénieur? Oui. Et moi, j'ai fait sciences de l'ingénieur, donc génie méca, génie électronique. Et j'ai aussi option mathématiques. Option mathématique, Voilà. d'accord. Donc en gros, nous, on était plutôt dans le scientifique et on détestait la philosophie. Voilà, c'est ça. On est un peu une compétition entre les S et puis les littéraires. On n'a pas du tout les mêmes goûts. Et puis on a la filière ES, donc économique et sociale, qui est un petit peu entre les deux, qui ne prend pas parti. Moi, j'ai pris d'ailleurs la filière ES. La filière S, c'est généralement pour les médecins, qui sont passionnés par les sciences, qui veulent faire un peu des carrières dans tout ce qui est médical également. ES, alors on a tendance à dire que c'est pour ceux qui savent pas trop quoi faire. Mais voilà, on apprend un peu tout ce qui est le social et puis on finit après dans des carrières un peu plus dans l'économie, le commerce et ce genre de choses. Et puis ensuite, on a la filière littéraire pour ceux qui aiment beaucoup les livres notamment et l'art. Et c'est souvent ces personnes-là qui vont plus, par exemple, finir vers le droit, vers tout ce qui est artistique et ce genre de choses. Et c'est vrai que voilà, on a quand même trois filières bien différentes, mais comme tu l'as dit, on peut prendre des options. C'est tout à fait possible. Alors toi, tu as pris l'option mathématique. Moi aussi, j'avais l'option mathématique. Les littéraires aussi peuvent la prendre, mais c'est assez rare. Oui, et puis oui, ils peuvent, enfin, en tout cas, ils pouvaient, du moins, prendre l'option anglais renforcé. Oui, aussi, c'est vrai, c'est vrai. C'est vrai qu'on a ça aussi. Donc, alors à notre époque, c'était comme ça, mais c'est vrai que là, Ça a changé. récemment, ça a beaucoup changé. Ça fait plusieurs années qu'on essaye de trouver un équilibre pour un peu augmenter le niveau scolaire qui a malheureusement bien réduit depuis quelques années, hein. Je ne sais pas si tes parents te disaient la même chose, mais je sais que quand mes parents ont passé le bac, il était très très difficile comparé au bac que j'ai pu passer. Ah si, je pense qu'il était déjà assez difficile, moi, à mon époque, hein. À ton époque, bon, en tout cas, voilà, aujourd'hui, je pense que le bac, c'est quand même assez. Enfin, c'est beaucoup plus abordable qu'avant. Et d'ailleurs, je ne sais pas si tu en as entendu parler, mais il risque de devenir davantage abordable dans quelques années, puisqu'on Ah. prévoit de faire le contrôle continu Oui. également pour le bac. Alors, oui, c'est ça. Donc, c'est en question maintenant. Je sais pas si ça a été vraiment décidé, mais apparemment, oui. C'est-à-dire qu'à partir de 2021, le contrôle continu, donc les notes hein, qu'on a eues chaque mois, enfin, à chaque examen, Oui. vont entrer dans le calcul
de voilà. la note finale. Exactement, ce qui n'était pas le cas, enfin ce qui n'est toujours pas le cas pour l'instant, mais ça risquerait de changer. Et donc avec les différentes réformes de notre président actuel, Monsieur Macron, on a eu beaucoup de changements, on essaye de spécialiser les élèves avant, de les faire prendre des choix un peu plus rapidement, un peu plus précis, et on essaye de les responsabiliser un peu plus, et de ce fait, voilà, on a quand même un emploi du temps qui a beaucoup changé. Un lycéen, quand même, peut avoir entre 30 à 40 heures de cours. Donc c'est quand même beaucoup. Alors, en comparaison avec nos amis japonais, je pense que ça va. C'est pas tant d'heures de cours. Finalement, les japonais travaillent, étudient beaucoup plus. Tu veux dire dans le lycée même ou en comptant les heures en plus dans les écoles de soutien? Alors c'est vrai qu'il y a ça aussi. Hein. En France, les écoles de soutien, il n'y en a pas vraiment. Ouais. Ça aussi, c'est vrai que c'est différent, mais oui, aussi au lycée, au Japon, on a beaucoup plus d'heures de cours, il me semble. Ça reste à vérifier, ouais, mais moi je me souviens qu'on avait quand même pas mal d'heures de cours. Hein. On commence à 8h, on finit à 17h, des fois 18h. Oui, hein. Oui, hein, c'était quand même assez dense. Donc oui, beaucoup d'heures de cours au lycée, quand même, hein, oui. Une autre différence avec le Japon, hein, c'est qu'on n'a pas vraiment... C'est pas qu'on n'en a pas, mais on ne va pas vraiment dans une école pour faire du soutien scolaire après. Donc, comme les juku au Japon. Tout à fait. Il y a des écoles quand même, il n'y en a pas beaucoup. Il y a des écoles de soutien scolaire pour aider les enfants. Ouais, oui. Adolescents qui ont des difficultés, c'est quand même assez rare. En fait, moi, je connais personne qui a jamais fait ça. Alors moi, personnellement, je sais que dans mon école, dans mon lycée, on proposait des cours de soutien le soir. Ou ah voilà. Ouais oui, on en proposait, mais il n'y en avait vraiment pas beaucoup et surtout, peu d'élèves y allaient finalement. Ouais, et puis j'imagine que c'était gratuit ou ça ne devait pas coûter très cher sûr, non plus. Bien sûr. Par contre, ce qui est arrivé, ce qui se fait aussi davantage aujourd'hui, je pense, c'est d'appeler, par exemple, un étudiant de l'université pour prendre des cours privés, qu'il vienne à la maison pour donner un petit peu d'aide pour les devoirs et ce genre de choses. Ouais, c'est ça, ouais. C'est vrai qu'on fonctionne un peu plus comme ça en France. Voilà. Après, bon, quand on est en terminale, donc la dernière année, ouais, il y a certainement des gens qui vont vouloir se préparer à un examen spécial hein, pour entrer dans une université spéciale. Mais aussi, c'est pareil, ils ne vont pas forcément dans une école, hein, ils étudient à la maison et c'est tout. Oui, voilà, c'est ça. Hein. C'est vrai qu'on n'a pas forcément cette culture-là en France. Et donc, une des grandes différences aussi également. バネッサ先生、セバスチャン先生、ありがとうございました。フランスの普通科の高校には、理系と文系だけではなく、経済と社会という進路もあるのですね。学習塾、とりわけ進学塾がないという点も興味深かったです。さて、次回もフランスの高校について、お二人の対談が続きますので、皆さんどうぞお楽しみに。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。